Meselen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem osı umutulgandan keyin Allah Taala tarafından. Eğer de meselen aytayık su osı atalgan jağa jasırılgan amaldardın kez kelgen biriün. Meselen cuma günündegi duğa kabıl bolatın bir saat bar. Ol meselen aytayık cuma günü saat 11'de deyip aytılsa yedi. Biz ne ister edik? Sol saat 11'de dairetti jaksılap alıp, dayındalıp, jaksılap namaz okuyumuz 5 minit 10 minit. Odan kiyin, boldı Kudayga şükür Allah kabul ettiğimizde, kiyin jalkaulukka ketip kalmamız mümkün. Sonduktan da Allah Tağala bizlerden sonday kımbat, kadırlı vaktlerden içindeki kadırlı vakti ediyi uzak sol vaktin kölümün köbrek paydalansın deyip, bizlerge osulay jazırıp koygan eken ağayın. Mine kadır tününde solay. Kadır tünü bizlerge Allah Tağala. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı. Kadır tünün sizler Ramazan ayının sonu 10 kündüğünün tak kündüğünde sizler sonu kadır tünündegi amaldarda jasauğa hareket jasağınızdar. Allah Tağala sizlerge nasip eder deyip aytı. Bırak bugün onda biz 20, nege biz keşege 21, 23, 25 emes 27'sinde oturmuz biz. Деп сұрақ қою мүмкін бір. Егер шамасы келген кісілер ол үйінде де ол сол қадір түні деп құлшылық амал жасап, дұға болмаса Құран оқып, намаз оқып, дұға жасап өткізген де болар оны. Бірақ та 27-ші түнде көп халықтың көп жиналып бір жерге соны күтуі ол риуаяттардың басымдылығы соны білдіреді. Және де сонымен қоса мынау біздің жаңағы тәфсір Kur'an ayetlerini tefsirleyen kalımlar osu biz barışamızda ayan 114 sürenin içinde Allah Ta'ala so Kur'an Kerim'nin Kadir süresi var. Sol Kadir süresinde arnayı osu Ramazan ayının jende Ramazan ayındağı Kur'an tüsürlüğünün jende de Kadir tününün bereketi mağızlığı jayında ängimelengen aytılgan süre var. Sol sürege kelip karaytın bolsak kalımlar aytadı. Осы сүренің басынан аяғына дейін, егер санап қарайтын болсақ, 30 сөз бар екен дейді. 30 сөз. Аяттың негізі ол ұзақ сүре емес, қысқа сүре ғой, білеміз, иә? Бірақ соның сөздерін, сүренің ішіндегі сөздерді санап шығатын болсақ, 30 сөз бар екен. Бұл 30 сөз құдды бір осы біздің Рамазан айындағы 30 күнді көрсетіп отырғандай дейді. Және де осы сүредегі қадір деген сөз 3 рет кездескен дейді. Üşüret kezdesken. Ol birincisi sol 30 sözdün 5-ci sözü, 10-ci sözü, 12-ci sözü eken. Endi osa atalgan sandardı jinaqtap çıqatın bolsaq 5, 10, 12-ni jinaqtap çıqatın bolsaq, bulardan qosındısı 27 çıqat deydi. Ol 27 degen ne närse? Qadır tününün 27-ci tün ekendigine basındılıq beretin dälildir deydi. Jäne oğan qosımşa осы Қадыр сүресіндегі сүренің соңғы жағында, яғни бұл түнде Алла Тағаласы жаңа айтады, періштелер және де жаңа Жебрейіл періште осы пенделердің амалдарына куә болу үшін осы жер бетіне түседі дейді. Және де бұл түнде таң атқанға дейін тыныштық, амандық болады дейді. Алла Тағала оны тыныштық, амандық деген, яғни ешкім қайтыс болмайды деген сөз емес ол. Яғни адамдардың жүрегінде сондай тыныштық орналады дейді. Сондай сезімде болады. Енді сол саламун ең соңғы аятта саламун хия хатта матлаил фажр дегендегі сол хия деген ол қадыр түні деген хия деген сөз сол 30 сөздің 27-ші сөз екен ол. Ол хия деген сөз араб тіліндегі ол қадыр түнін меңзеп тұрған сөз ол. Сондықтан ғалымдар осы қадыр түнінің 27-ші түн деген риуаяттарды қосып және де осы Қадыр сүресінің тәпсірін қоса отырып, басымдылық бенен осы 27-ші түнді Қадыр түні деп ниет қылады және де осы түнді күтеді және осы түнде амалдарды қолдан келгенше жасайды екен. Құрметті ағайындар, сондықтан мына бүгінгі түніміз таңға жақындап келе жатырмыз. Аллах Тағала осы қазір осы жаңа түннің басында тәрәвих намаздан кейін алдын болды, алдын уағыз болды, тәрәвих намаз оқыдық, одан кейін дұға жасадық, одан кейін жаңа сұрақ жауаптар болды, иманымызды арттыратын, білімімізді көбейтетін, иә? Осының барлығы жасалып жатыр, Алла Тағала қабыл етсін. Біз мұсылмандар қандай да бір амалды жасайтын болсақ,
ol amalda şın köngülmen, şın ıqlaspen, jene de soğan senip jasauımız gerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, sizler Allah Tağalağa duğa kılgan kezinde, duğa kılgan kezlerinizde, ol şınayı Allah Tağala osını kabıl etedi degen 100% senimen jasağınızdır deydi. Sonda Allah kabıl etedi. Bilip koyunuzdur, sizler Allah Tağalağa duğa kılıp jatkan kezde, ol salgırtık ben, bu masa bir janada özünüz senimsizlik ben duğa jasaydın bolsanız ol kabıl bulmaydı deydi. Sonduktan bugün biz senik, osı kadır tünü, kadır tünündeki jasağın dualarımızda, amaldarımızda Allah Tağala kabıl etedi deyip senimen jasaydı.